Now Mbombeni, Orokaiva, Ngote Hihi Wai Penny Dombo Izi Mahube Mahuta Ari, Abu Kiore. Emogota Hihira, eta Amita Tunga Umbari, Ngote Natapa Awembo Ikeuza. God kebe ama wahera. Sovera eto siro kiari tapa ama amitara. Eto donda tapa amo amita tohora. Amina donda tapa ena. Eto amina uhu ita hazire tapa amo ena. Amina uhu te enda te ena. Donda tapa God na ena amo zawo tohora. Eto donda tapa amita kiari amina God ta zawo toho ari eto sovera peni abo harikiha. God na isi wasite di te o te tapa ena. Ainge eto God na enda oniho umbuto embo kihi abo ena. Eto amina amita hoenge hukenu wasiri umbuna. God na embo kihi amita zabo Adam ikena. Eto God na ewu kihi eto Adam ta ai aza ena. Adam na zabo Eve ikena. God na ena na enu ke kahihe eto hotembihe amiga umoro ara ena. Eto ena na pure zabo Eden aita peka te osa te iriera. God am ena na ga miha hiza. Aita isoro irai, osaga memega irai, eto pehari irai. God na Adam ta degi ena, na arabora ari ikihena, i tapa amita be abo indosua, rate i wahai abo mane, umo i amita be indosua ama pehasua. Rate izi wahai ahisa saprata tihizigari zabo Satan na Eve engekena. Eve na i pekari amita be umbuto huna indie, Adam ikenu indina. Ena na God ga umoro ari abo poekea. Agi ai ari emita zabo ama ari sapura. God hena ari sapura iraera. Ari sapura embopo na amiga irari haite manera. Amita ke agi ai eo Adam te Eve te God na ikenu me kogue pure zototo arahata pambua. God na ari sapura abo izie hini kambari ena. God ta kepeni na area amo ari sapura ta mine amo ombasora. Amina ari sapura aisuza amo pehasuja. Adam te Eve te eto ena na ahize tapa memega osaga eto peharita vea. Rate God mahange embo meni tunga umbuza. Amina mahu mete ari sapura te egari embere au siza ena. God ta kepeni amina area amo amina dangeto embo menita ari sasapura amita kasari aita oreketo umbau. God ga daroho umoro oe irosora. God na pure do aisuza amo Abraham ta enu kina. Embo amo God ta zage abo ingesi uzeze uahiza. Abraham na God kebe ue abo otoho uiza. God na abo zawot hari ikasuza abo enu ingina. Ange dambo God na enda tapa amo amita zawot ho ari abo au kisura Abraham awembo. God na Abraham ta ena na umo zawot hari ikasona. No meni ta meni hatira amo umo horasa ainge eto uhu ta tarama indoko be ainge ko aisora. Abraham na God kembe ari ikena. Amita kebe ari aweto God na abo zawot hari ikena. God abo uze ena. God Abraham amita name ainge ena. Izi wahe God na Abraham abo eto keri ikau. Amina God kebe ue amita ke agi aute abo ena. Abraham na amita meni abo umbuto abo hena penha aza ena. Abraham na kina amo God na amita meni ta meni hatira indoko ikasuza. Rate God kebe ari ikena abo eto amita meni abo tau pehau God ta peniha aisisiza ena. Abo tigito peniha gaga aita ikena isiza ena amita ita. Abraham kaiza umbuto amita meni kazau pehaza ena. Rate God na ena, Abraham, no meni mane taisua, na koko na umo na otohu ue, nau ke ambo aisisiza oa. Ainge ue Abraham na oship embo abo isita kasiketo mihinu kogaza. Ainge eto oship God na ikena abo umbuto amita meni ta hondate God ta peniha ena. God na oship Abraham ta meni ta hondate ikena amina area amo God na amita tungambari peni wahai ikeuza. Ange amina embo meni ta arisasapura abo dangeto peniha aisuza abo embere ikihiza. Amina amita meni abo wahi ika pubuto embo menita ari sasapura abo eto peniha aisuza abo mahukina. Eta Abraham ta izi ambota God na amita pero eta embo pota harikena. Amita pura ari embo wahai ari sapura ambu embo wahai abo ika pubuto embo meni irari zabotho ahepwe kasuza. Ena na amuna embo abo kembe ue eto amita ahepwekari abo ambo ambo aisura kito amo amina ari sasapura tapa tuasuza. Pero eta embo pona embo amita zabo embo keriso ikea. Eta mo embo erembo Abraham ta ahize ta zo ta ingao puresuza. Jo koso wahai keriso puresuza mihei, pero eta embo pona amina do aisuza eto abo hena do puresuza abo harikea. Pero eta zabo Isaiah na ena, abo keriso na embo hazawaza ira amita duru zabo toho au ingesuza. Eto tipura embo meni abo size kasuza. Tihikea amo keisuza, amina pundurari amo arahata puresuza. Ainguwe amina embo meni tapa, abo barata zabo toho arita izi pubuha abo au ingesuza. Eto pero na ena abo, kakaro hombo abo hinite eto meni ingasuza. Eto amita zabo, go dagote tapa abo aisuza. Pero na keriso dange ingasora amo maho kito harikea. Eto ainge maho harikea abo, amo da Jerusalem ta zo ta king ainge horasuza. Eto ainge amo amita naname wahena umbuto kito embo ta ikasuza. Pero eta embo pona ea abo keriso na amita wasiri abo peniha aisuza. Rate God na abo pehari ta zigo erasuza easy 3 ira au. Ainge dombo pero eta embo pona ea abo keriso God hena zohita pambasuza. Amita ambota amo ehako enda ta puresuza. God na enda tapa amita sobera darohota ikasuza. Pero eta embo pota izi koso wahai abo ira enu, Abraham ta ahize ta ve wahai zabo Yesu abo pubuna. Eta embo tapa na pure do Yesu na ena abo kogue pero eta na keriso ta ke mahu ari abo hotembea. Yesu ta hihi abo tiresora. Eto Yesu na ke eto aribo neite neite unu embo meni amina tihi enanatana kia. Amina ahepoiki he embo meni zabo toho ari ikena abo keisua. Eta ainge amo God ta uze be abo eto pehasi siza ena abo keisua. Ainge God na ehako enu wasiri te erena abo keisua. Ainge ue God na no zabo toho ari umba siza ehiza abo umbasua. Abraham ta meni ahize amina enda Israel abo kogombea. Eto ena na enda Galilee, Samaria eto Judea aita da kogombea. Ena na amo Judea embo meni ke ea. Ena na Judea embo meni mane amo enda nei embo meni ke ea. Rate enda amo Rome embo meni na umbua. Izi amikote Judea kakara hahara zabo Mary abo da Bethlehem ta mihahiza. Eto amo embo zabo Joseph amiga zimbaza kerarira. Rate ena na waheta iraera. Anera Gabriel abo God na ikeni veto Mary kesi pambuna. Anera na ke enge ena. Mary umo zoru auzo. God umo osa ere ua. Ine na urete eto meni ingeto amita zabo Yesu ikezo. Eto Mary na ke enge ena. Na hahara amo naingeto ano. Anera na enge ena. Ayo tohuna vea God ta soberana umo uhumo aisuza. Amina meni ingasua. Amo God ta meni ke aisora. Izine Mary na amita simbo Elizabeth kesi pambuna. Eto Elizabeth amo meni umbarita hetena. Mary na Elizabeth pekena. Elizabeth na ena. Pamani isa pamane rate God na umo abo osa ere ua. Eto no otita ve amite tapa. Eto na no pekari ingihone meni nau otita amina osa ua. Mary na enge ena. Nauzo tapa na bada zake ka ue, osa erona, amita be na hahara abo hotembehiza abo eto. God nau orekari embo abo eto nau ahihina tunga zabo toho ero ua. Bada ta anera na Joseph na Mary jimbaza ena. Eto ena na eonga eonga evio meni singa umbuna. Eto izi amikote Sisa Augustus na census uwe zabo umbasi ke ikenu pambuna. Awo eto embo tapa na pambuto ohihita da be ai zabo kazara ke ea. Eto Joseph ama amita ohihita da Bethlehem ta pambasi uwe Mary umbuto pambuna. Eto da Bethlehem ai pubuto meni ingari izi pubunu, bande tapa amo embo na enetea, awo eto ota irari besi aita horea. Jo aita Mary na meni singa ingena. Mume amukote enda aita osip simba ari embopo na osip simba ere uo. Barata anera ta usasa peni wahai eto zuekenu enana tututu ue zoru ea. Anera na enge ena. Keriso ungo oreka ari embo abo eha Bethlehem aita e na inge hiza. Eto osip simba ari embo na ereto data meni kesi pambua. Eto meni abo ota indari ikari besita e Mary te Joseph te mihio kia. Meni amita ke anerana ena abo hande ea. Eto izi 8 ira enu zabo Yesu ikea. Zabo Yesu amo oreka embo ra. Eto meni umbuto temple ta pambuto bada ta toho aza ekia. Embo zabo Simeon abo temple ta miahiza. Ayoto na harikena abo Simeon mane pehasuza te kihi keriso abo kito pehasuza. Simeon na ena, bada tozo no pure ari embo pekata pambai, no ke be ehiza. Tihinau na embo no siriketo umbasi ewa abo ere kogona. Enda ni embo na usasa kogwe Israel jakeka are. Eto Simeon na e mamota zawot hari ikena. Eto Mary te Joseph te barago ta ke pepeni eo ira enu tohota da Nazareth ai pambua. Meni arabo pazito sobera te keari te umbunu God na osa ue zawot ho ari ikihahiza. Eto Yesu jua 12 uhunu Joseph te Mary te umbuto da Jerusalem ta zarukari pondo ta pambua. Eto pondo eo ira enu egerembea, rate meni Yesu abo toto pubua. Mary te Joseph te zombure ue izi 3 ea. Eto Yesu temple jota ahepokari emboga ke izie mihinu hambua. Eto meni amita kiari te ke mine ari te abo ingihe uze ea. E te mamote na kito ke ira ea. E na ena, nau meni. Moto eto nagota degi osaka ikehe. Nago umo hotembu ue zombure ehera. Ngodo eto na zombure ehebe. Na nau mama ta bande ta mihena ungo kiaere. Rate ke amita be deire abo enana kiaera. Eto amina enana ga da Nazareth pambuna. Eto Yesu pazito kiari zawoto umbunu go te embo te na kito osa ea. Ihi kembe kembe emore Yesu tara. Emore Luke otohuna Evangelia aita kazarira. Yesu. Yesu embo ena izite, Rome embo Pontius Pilate ama enda Judea ta governora. Herod ama enda Galilee ta embo penira. Judea ta priest pepeni ama Annas te Caiaphas te. Elizabeth ta meni John ta degi go ta ke puvuna. Eto John na umo Jordan engihita da tapata pahue embo ta tunga hapereketo ari sasapura tuari ta papataita awo ara ena. Embo tapa John ta degi pubutu hore, enana ta ari sasapura hariki hore, John na umo Jordan jo ta bapataita ere uahiza. Peroweta Isaya na kihita enge kazena. Embo na ozaga tambu ta zage eto eria. Barata pubrari degi ewu tambu ai. Degi zoro ari ewu tambu ai. Eto God na embo tapa oreketo umbasuza awo tapa na usasa keisora. Eto perusi embo meni John hena pubuho ke enge ena. Ngo okoso o ta meni undi, ngo memega tiumbeto puwevete. Embo tapa na eto ingia, nango do aro. John na ke enge ena. Eto asukari heriso kito, embo asukari irai amita degi wahai ikasoa. Eto indari india kito, indari ira embo ta ikezo. Eto tex umbari embo na pubuto eto ingia. Ahepekari embo, dagodo ara uze ere oe. John na ena, ungo koro mahu heka ari, awo dembeto umbavozo. Isoro embo na eto ingia, dagomo do aro. Ainge eo amina, embo ta degi ke sokowa ize koro mane pegene aisowa. Te ungota pureta mine awo inonora ize iribuzo. Embo meni na hotembea. Embo kerisomo erevirete. Ainge eo John na awo manera ainge ena. Amina ena, na ungo umona bapataita ere ona. Te embo nau ambota pure suza, amo dombo bera. Na amita utu goru wuzekari haite mane. Embo amina ungo ahiotohute iveverete na bapataita aisuza. Eto zawotoho de sapurate sirikasi nunuga ere ua. Zawotoho awo harauta ikasuza, eto sapura awo iita ikau evekasuza. Eto John na embo meni bapataita ue mihinu, Yesu awo John na bapataito aza Nazareth eto puvuna. Eto Yesu pari ue mihinu, uhupe hirikena. Ayo toho di dipo ainge eto veto Yesu ta hamota arumbena. Eto uhuta ke enge puvuna. Umo osa ari meni naura. Awo eto na umo kogue osa ero ona. Eto Yesu ingari zua tapateti unu. Jordan aita ahi otohuna jo eneteto tihiziginu degi ozaga tambuta pambuna. Izi foti amita zota mihinu Satan na puvutu engekena. Eto indari inda mihinu izi foti ira unu beuze puvuna. Satan na Yesu ta degi ke enge ena. Mo gota meni kito koro evi e bread ai. Yesu na gota ke ai hetena. Ke mahu ari mihia. Embo na mane indarita iresuza. Te gota ke aita iresuza. Satan na Yesu umbuto degi ibe ai pambuto heteto enu enda nene awo bekina. Satan na Yesu ta enge ena. Enda tapa ere kogoa amo naura. Awo eto na humote pai ao umo embo peni ikano enda usasa iresoa. Yesu na ena. Satan na toto pambu. Gota ke enge mihia. Umo no bara God awo zakeka ezo. Satan na Yesu umbuto pambuto enu temple ibeta hetena. Satan na enge ena. Umo gota meni be kito kekehuna eto ve. Gota ke enge mihia. God na anera ikau umo umbuto orereto veasora eto umo atarata utu mane taisoa. Yesu ke mine enge ena. Gota ke nei enge mihia. Mo bada God no mane enge kasoa. Ete Yesu ayo tuta soberana ekere mbete enda Galili tapahwe ihiketo embomeni enu kokozekea. Embomeni na Yesu pekea. Ete Yesu na ke enge hande uiza. God na embomeni siriketo tihizige suza amite izi puviza. Awo eto tunga haperketo God ta ke ingawu. Amita duru abo embo tapa na eo peni wahe unu tapa na zakeka ea. Amina Galili take kasari bande ta horihe ahepuekena. Eto Nazaret puvuto amita ari ainge euza awo eto zangu indari izite ke kasari bande ta horena. Eto amina perobeta na ke kazari awo ehe kasi ue embo ta tombuta ereto hetena. Perobeta aisa na ke kazari awo ikio umbuna. Eto Yesu na hiriketo ehekena. Gota ahi na sobra ikau osaka embota degi duru hande aisona. Eta tipura ta umbari ano araha ta pambasora. Tihi wahi kari ano keisura eto hoiwo amo umbasona. God na ke ana ikehe puvena. Eto izi emite bada na amita embomenita osa ari aisuza. Embo tapazo ta mihia amine Yesu be koete kia. Yesu na enge ena. Kemahu kazari ehene ingeba amo puviza evira. Embomeni na ingito kore eto enge ea. Emo Joseph ta menirete. Yesu na ena. Ngonau degi sibo embo mo enga honda te e. Eto degi eita kapenem uea ainge aote. Eto perobeta embo tohota na mane umbasora. Eto embomeni ke kasari bande zota amina ingito hini kambari ue eroto Yesu zigia. Eto da heti bendeta awo eto Yesu umbuto pambuto heti ta gosukaro beaza ea. Rate amina embota ugorota tiketo pambuna. Eto Nazaret toto Galili ta da peni kepenem aita pambuna. Izi amite Rome embomeni na Israel embomeni amo tihizigi hahera. Eto Judea embomeni tex koro pazire eo ikea. Israel embomeni amo kerisona puvuto hondate aza simba ere uahera. Izi waha Yesu Galili horata gota ke ahe ikihunu embomeni isapamane ingesi puvua. Amina opareri embona enga heriso ahoneta iketo monga egiho kina. Eto enga wahai embo zao Simon ta ai vihito isapa iarako aza ke ena. Yesu na amita zavo Pita ikena. Eto enga zo ta arumbeto embomeni ahepoikena. Yesu na embomeni nei nei na zavo tohora izie peresi embo nei sapura ke ainge eora amita degi timu hatirari ke ena. Izi wahe embo heriso pari asi tempor ta pambua. Peresi te tex koro umbari embote. Peresi na pari enge ena. God na umo osa ere ona. Na embo sokowa eora, hande ambu eora, eto tex umbari embo puviza ainge manera. Na hura heriso donda azirikihe, nau donda kaheketo no ikiona. Rade tex umbari embo, amo hoita heteto, humo kouketo, zenge torue pari enge ena. God na ari sapura embo, na zoe. God na ingito hotembeto tonu bandeta pambuna. Peresi embo manera. Nana Aisuza ama au Isapa Aisuza. Isapa Aisuza ama au Peni Aisuza. Simon tadegi Yesu na ena. Enga umbuto ukomota ima moga ikezo oombai. Simon na ena. Bada dago mumete o timbai ore iho wuzehiza ainge ena. Rate no uze ere oa abo aisora. Eto monga ike o venu, umo o isapamane horenu, monga perar ari haite unu, na mekame enga neita, na hondate ara uwari ea. Ena na puto hondate uo, o isapamane awo eto enga pevihito veasi ena. Simon Pilate emboni uho tena umo o isapamane kito manimini ea. Simon Peter na Yesu take ingena. Bada, na embo sapura awe to na toto pambu. Yesu na Simon tadegi ke ingena. Mozoru azo, moya ihiketo embo timbaswa. Yesu na embo tapada degi ke enge ena. Nau degi ta huma zangu umbabu, ungo ango boka umbari embo meni. Namoga kazu ebuzo, ungo ahepwekane. Na hena gahe ira aweto, ungo ahi sobera aisuza. Eto ke kasari bandeta tihizikari embo zabo Jairus amuna Yesu ta puguna. Eto penunu ena, na ukakara isapa zua 12 abo pehasi ua. Abu inena puguto no ingeni no na hamota tembezo kondai. Angizu no embo na enge ea, no ia ambiza abo eto badamane zigesoa. Yesu na ingito ena, mo osaga mane kesoa, na humota ezo. No ia konda suza. Yesu na Jairus ga bandeta pambuto, pehari kakara abo embomeni na si izie mihio kina. Yesu na bandeta horeto, embomeni arahata irora enu mihio, Peter te John te James te E te Mamo te awe enu horea. Yesu na ena, ngosi mane aisowa, kakara amo peha teho ewo eru ua. Amina ingeni ta zigito ka moere angena. Amita ahi egerembenu erena. Yesu na enge ena, donda ikewu indoi, ari do ehne keva abo hande abozo. Amita ambota, Yesu na arahata pambuto, tex koro umbari embo zabo Levi, amita pura ari bande zo, ai arumbute mihinu kina. Yesu na libaita degi ena na ambo e. Libai ke agi eto amita donda tapa toto ereto Yesu ta ambo ta pambuna. Yesu na heti ita pambuto, gota degi pari unu puuto iho wuzena. Eto iho wuzi hinu, amita ambotani zage enu pubuo, tapa 12 siriketo umbuto, amita zawo apastero ikena. Ena na emina gota ke abo hande aisora. Wahai amo Simon, umo otimbari embo. Eto nei amo Andrew, Simon Peter tanamei. Nei amo James, embo Jebedi tameni. Eto amita name John. Philip. Eto Bartholomew. Eto Matthew, mahutex umbarembo. Eto Thomas. James, Alphaeus tameni. Eto Simon, Jilota embo wahai. Judas, James tameni. Eto Judas Iscariot, ama ambota Yesu umbuto isoro embota ingenita ikasuza. Embo meni padire be Yesu tapuuto ke ingi he kondari umbasi puvua. Yesu na amita ambutanita ke enge ena. Ungodonda ambu abo God na tihi zigihiro osa osa we iresowa. Ungodonda ambu embopo na indari inono aisowa. Ungonau toho awi je embo na umo uze ai aisora. Ke sapora aisora eto ihi tiresora te osa osa ezo. Ari ange puresuza te hana hana ezo. Ngota hotari pazire uhuta siza ari mihia. Ari ainge amo enana ta ohihina perobeta ta dege arira. Hazawaza embona, donda ambu embona amita koromine ikaza esusa uiza. Yesu na ena, ngo hazawaza embo menita degi aza to erena. Ngota tunga osari mahu umbebe ira ehiza. Eto aza to erna, ngo kege ganini embo pona osaka kogwe si aisowa. Eto embo na ungo zakeka aisora abo aza to erna. Ari wahe ainge kesoko wata peroweta na iziore zakeka uahera. Rate nauke ingabu, ngota kitoho tungambabu. Ngo kitoho tadegi zawotho euzo. Eto saruka embo tadegi God na zawotho ari ikaza euzo. Eto ngo urumbeora embo abombo pari euzo. Eto embo na no ovo be henata taisuza haperkezo ovo ovitohota tai. Ete embo na no pohukari umbo kito no asukari ga tapa ikezo. Eto embo amona do uze au ingito ikezo. Eto embo amona no donda umba ukito egerembete ikaza auzo. Embo nini na no degita do ara uze oa wahe ange awo ena nata degi euzo. Eto embo umo osa eora awo pere osa aisoa. Ama embo na umo zakaka arote. Ari sasapura embo te wahe ange eora. Ange dombo ari zawo toho eora embo ta pere aisoa ama zawo tohore. Ari sasapura embo te tapa ange eora. Eto umo mine umbasoa awo hotembihe donda ikasoa ama embo meni na umo kito zakeka arote. Awo manera ari sapura embo na mine umbasora awo hotembihe embo ta degi ikagora. Rate no kito embo meni osa ezo. Ari zawo to ue donda iketo mine ikaza hotembaozo. Eto gol ita amina ungo amita meni undi ke izie hotari pazire ikao umbasoa. God amo hande ambu eto sapura embo menita zawo to euza. Ange mamo God na embo ta zozoka euza ange dombo euzo. Eto embo pehumba auzo, God na umo mane pehumba aisuza. Embo sapura ke mane aisua kito, God na umo sapura ke mane aisuza. Hotembe toasa kito, God na umo hotembe toasuza. Hande aisua kito embo na mine ikasora. Eto do ikasoa ange awo dembe to paziribe umbasoa. Eto tihi ambu embo na tihi ambu embo nei kihi mbuto pambau. Amo pe te hoto ta vyasora. No na meta tihita isiriwo mihia abo kogwe no tihita isiriwo mihia amo kiaere. Pamane wahai amina Yesu ta ena. No aza umo uhaza amo zabo tohora. Yesu na ena. Awora te go take ingito agi ari abo zabo tohora. Eto embo na horuketo awo embo kumumu ea. Ena na indoko na amo keriso awo kembe ea. Te nei nei na kebe a ea. Persi ari embo wahena Yesu amiga indoza oru enu. Amita bande ta pambuto arumbena. Da amita pamane wahai amo sapura uahiza. Eto Yesu Simon ta bande ta arumbeto indunu ke ingito oel mune zawo toho te awo umbuto bande ta horena. Yesu ta engi hita heteto si izie. Amita tihisisiuna Yesu ta utu kuheto siro na tuheto utu mune habo ueto oel mune te amina kuhena. Eto Simon na ari abo kito zo ta enge hotembena. Ari sapura pamane emina Yesu hame ere ua. Eto Yesu peroweta be kito pamane sapura erevi do angere amo mahu kiahiza. Yesu na enge ena, Simon, embe heriso amina hazawaza embo ta koro mine ika mihahera. Embo wahai amo koro 500, eto embo nei amo koro 50 umbua. Eto ena na mine ikari inono ai kito toruhiza. Te embo amuna osa peni wahai au. Simon na ena, koro paziri umbari embo amina aisuza. Umo kebe erea, Yesu na ena, pamane evi kogoe. Na no bande ta puwena te umo na utu egae. Rate pamane emina tisuna egeto amita siro hu na tuhe hiza. Eto ine na mune hawo aera te amina nau utu mune hawo ere ua. Eto ine na nau siro oel kuhaera te amina nau utu oel mune tena kuhe hiza. Awo eto amita osa ari pazire, awo eto amita ari sapura isapamane hotembeta toruhona. Rate embo amuta ari sapura isapa hotembeta toari, amina osa peni mana aisuza. Eto pamane ta degi Yesu na ena, no ari sasapura hotembeto ere toruhona. No humotari na umo ore kehiza. Pekata pambuzo. Embo meni are mihia amina ke mini ara eto engi ea. Embo ari sasapura hotemboto ere toruha ama amunure. Eto izi sapa amita ambota Yesu na da ari na ue go taduru zawotho abo hande ena. Eto amita apostero 12 amite pamone huna amiga tapa pambua. Amiga amo pamone Mary Magdalene te Joanna te Susana eto pamone nini ga. Enana amo aisasapura eto ambure ari abo kokondekea. Pamone emo enanaga indari umbuto Yesu te ambotane te undure sora abo eto pambua. Eto Herod na amita namita ae pegene eto jimbuna. John na kito isembena. Abo eto Herod na John umbuto tipurata ikena. John ta ambotani na Yesu ta duru eo ingina. Eto Yesu puuto da wahai awihinu pamane doru wahai amita meni abo wahai abo kowasi umbuto pahuo ingito zo ena. Amina naumeni ere ainge enu embo amburari amo erena eto Yesu na eta ikena. John na amita ambotani ta degi enge ena. Pambuto Yesu ta degi eto ingi wuzo. Umo embo keriso God na ikau puro za ari amo umore temo embo neire. Eta John ta ambotani heriso amina pambuto Yesu hambua. Izi amukote Yesu na embota ambure neite neite amo enu kokondekea. Eto ahi sasapura kurumbena. Eto tihi kuru ari enu tihi kogara. John ta ambotani na etingia. John na moembe keriso God na ika puro za ari aworete embo neire etungora ehi puwera. Yesu na ena pambuto John ebuze ingoi. Tihi kuru ari kogua, popora ari embo hae erua, kebe ae embo osa osa erua. Eto da tapa embo meni Yesu ambo ue pubuto horukeo, amina timo haterari ke enge ena. Ve urari embo wahai, na pureta pambuto ve ihaza enu, ve nei amo degita venu, utu na hatio di na indina. Ve nei amo karu hamota vena, abo eto ereto zaise ena, umo ira abo eto. Eto ve nei amo maata vena, abo eto erihinu esi na andinu sapura ena. Eto ve nei amo enda zawot hota vena, abo eto ereto ve 100 ange ikena. Ambotani na eto ingia, modo eto timo hatureri kena embo ahe poikihe. Eto Yesu na ena, eto God na embo amita toho siriketo umbuto, tihi zigesuza amita kebe amo ungota degi ikarira. Te embo tapa arahata amita degi amo timo hatureri na ikasana. Eto timo hatirari ke ehena amita kebe amo evira. Ve urari amta be amo gota kera. Eto ve degi tambuta veuza amo gota kera. Te Satan na egimbau, gota kea kebe ae ue mane orekambasuza. Eto ve karu hamota veari amita kebe amo evira. Gota ke abo ingito tunga zawoto aisuza, te ke abo mane zota susu kambasuza. Eto enga kari puburo toasuza. Eto ve nei mata veari amita kebe amo evira. Embo na gota ke ingosuza, te endata uzeze neite neite, eto hazawaza amina, gota ke amo andui ve ae euza. Eto ve nei enda zawotota veari amita kebe amo, embo na gota ke ingito, amita zota kebe ari na simba zawoto uere, Be eketo Paziuza. Ete embo na heribo izimbeto umbuto ovu hota iketo mane aharu kasora. Eto gaga subuta mane ikasora. Te arahata tembau embo bandezota horasi pubute keisora. Ke tapa aharukari abo harikaro tapa ingesora. Eto ondikari abo umbuto araha aro tapa keisora. Abo eto gota ke eto kogo eto ingibuzo. Embo na ea. No azate namakamete umo keisi puwera. Yesu na ena. Embo meni amuna gota ke ingihe agi aisora amo nau aza eto namekamera. Iti waha Yesu na amita ambutaniga engata vihito ke inge ena. Ngote umo oihota pambasira. Ainge enu pahuo Yesu hereketo evo unu pisara peni wahai erihaza. Eto umo na mimisenu enga ihi keto huhurumbena. Ambutane na pambuto Yesu uzihe engea. Bada, bada. Dago sari ara ere ua amo kogote. Bada ndago hondate e. Yesu na ereto pisarate eba pirite ta degi ke gaihana enu ke ingito zamo zamo ea. Yesu na amita ambotani ta degi ke enge ena. Ngodo eto ozu ero ove. Ngota humotari iraere. Eto ena na kito wani wini eto embo emo deire. Pisarate ewa tena amita ke agi eto zamo ehera. Eto ena na Galili umo oiho enda zabo Genesaret aita pambua. Yesu enga toto enda taveto. Embo wahi aisiporana haurari abo hambuhiza. Embo amo izi koso amita bo ira eto embo ikere sari era panga ho aita mihahiza. Embo amina Yesu ta degi ena. Yesu God sovereign tameni. Nau degi ta do ao. Na penunu erena. Na memega ikauzo. Yesu na enge ena. No zabo deire. Aingenu amina nago isabamane aweto nauzabo legionra. Yesu na kurumbwe memega keri degita pambari uzea eto ou isabamane heti oitota indie miho kito amita zota o pambasi penunu enu arabora ena. Yesu na aisapura abo kurumbenu tambuta pubuto pambuto ota zota horeo ota pa 2000 ange umota veto umuindito ambubuzikea. O simbari embo na pambuto data pata kehande eo embo menizoru ea. Eto gaiha ue enge ea evito to pambu dago to degi evito to pambu. Embo zao ta ariumbu na amine Yesu ta degi ena na to umoga pambane. Yesu na ena mane no data pambu to God na do ehekea awo embo ezo ingore. Izini aita Yesu na amita ambutani perekari umbuto da zabo Betsaida ai zangu umbasi pambuna. Rata embomeni na abo pubuha abo ingito data patoto kihi pambuto ena na simba ea. Yesu na zabo thari neite neite ambure embota unu kogara. Yesu na embomeni isapamane o shipta simba ari embo ira ihoko kito jo enu ihiketo ahepekena. God na embomeni dangeto tihi zigesuza amita ke hande ue ambure embomeni abo enu kokondekea. Izi wowunu Yesu ta ambotani 12 na pubuto engea. Bada embomeni ikezo da arina eto pambuto indari indito ebore. Eita indari irara. Eto embo perekari tapa 5,000 ange amina airite meni hatiratega mihia. Yesu na ena ungo na indari ikebu indore. Rate dagota degita amo bread tapa 5 eto umo o heriso ange mihia angea. Yesu na bread 5 eto umo o heriso amite angeto umbuto tihi ita eto tizigito God pekena. Ange eto ambotani tadegi ikenu embota ikea. Eto bread te o te zigito pereketo embomenita ikeo indio oti pevihina. Embotapa indio oti pevihina. Eto ambotani na indari sirivo sirikeo ambiza tapa 12 abo pevihina. Iziwahe Yesu abo pari una. Eto amita ambotani amiga mihia. Eto ena na eto ingari wahe ena. Embona na amonure ke eore. Ena na ea. Embo neina umo John ke eora. Neina umo perobeta Elijah ke eora. Eto neina perobeta mahu na wasirite erari ke eora. Amina ena, eto ungomo, ungona na amonure ke eobe. Pita na ena, umuhonda ta ariembo keriso God na ikehei pubuha. Yesu na ke ingena, ke evi embota mane hande aisoa. Embota meni na osaka memega koguro, embo okukosa na uze a eto taro ambuto easy 3 toto ehako wasirite erasuza. Itine Yesu na engena, puto na amba ambo ebu. Embo wahena ena, bada na umo ambo aisonate na toa kihi pambuto nao embo meni pekane. Yesu na ena, embo na enda kovihe obere tahere asuza, amo gota hotari mane kesuza. Embo amuna na ambo aisi uze ue kito, amo no uze tapa tozo. Umo oenga no wasiri oreketo umbasi aiswa, amo no wasiri ira asuza. Rate umo na awembo no uze tapa toaswa, amo no wasiri oreketo umbaswa. Eto embo amuna na me kesuza, amo na embo tameni amita usisata, eto mama te anera ototohuta usisata, puvuto embo amo me kesuza. Rate ke berena, unko embo meni eha miheva, amo nei mane amborosowa, te mihirowo gota hotari izi abo puburo keisowa. Ete izi 8 ira enu, Yesu na Peter te James te John te ange umbuto tirita pari asi vihina. Eto ambotani na ewo po uo. Yesu pari ue mihinu, amita tombu amo izi usasa ange ena. Eto amita bo na usasa peni wahai amo enda embo ta bo parara ange manera. Pero beta mamahu Moses te Elijah te na usasa ta Yesu ga ke asi pubuto. Yesu na Jerusalem ta pambuto pehasuza amita ke abo ea. Pita te amita name kamite na ebo tihiwi te ereto Yesu usasa ta abo kogwe. Eto embo herisoga hetato mihina abo kogwe ozu ea. Pita na Yesu ta degi ke do ano izi engena. Bada dago ungote mihera amo zawot ho aweto horoma no wahai Moses ta wahai eto Elijah ta wahai ange gerikasora. Eto Simon ke izinu johi na veto enana aharu kena. Johi zo ta ke enge ingia. E monau tungambari menira amita ke ingi wuzo. Yesu na dota bakia abo hande eora haikena. Amita be abo embota meni ambuto wasirite era aweto. Rate ena na ambuto eha koe wasirite erari amita ke abo hotombu ea. Ena na tirita eto pubuo embo meni na hambua. Ete embo wahe na Yesu zagena. Ahepa karembo, nau meni kia penu nerena. Nau meni abo wahira. Ai sapura na andito gosiki veuza. No ambotane na penu no ehene kurumbehera te inono ae ehiza. Yesu na ena, ungo humota ira embo meni. Eto na ingote izi doinge irione. No meni abo nau degita umbuto hae. Eto ahe sapura zota amina Yesu kito meni abo andito endata veto ahera ahero unu pezigo hororo gaveneketo vena. Yesu na ngaiha ue humo onde ambu eto pe ambu ahihi. Zoto to veto arahata hae. Mane eha kohora soa ange ena. Eto meni amo izi amukote kondena. Eto embotapa na goto sobra kito ke ira ea. Eto Yesu na degi wahai aita pari ue mihina. Amo ira unu ambotani wahai na enge ena. Bada, John na euza ange to dago pari ahapeke. Yesu na ena, ngo pari enge euzo. Mama, zawono abo otohu are. No hotari abo ezo huroi. Eto izi hekerita dagota indari kezo umbare. Eto dagota ari sasapura hotembeta tozo. Ange dago na emboneni ta sasapura dago hena eora abo hotembeta toasora. Eto enge karita dago kihi umbazo. Eto sapurata dago oreke. Yesu na ena. Penunu ao umo hena ikasuza. Zombure eto umo kesua. Eto wahiri ao umo hena pehiri kasuza. Penunu embo pona umbasora. Zombure ari embo pona keisora. Eto wahiri ari embo pona horasora. Eto ungo mama na no meni na umo o penunu aisuza. Amo inena okoso o ikaute. Ainge dibuzu penunu aisuza. Amo o bubusi ikaute. Eto ungo embo sasapura rate dangeto ungota meni undita hande zabotoho ikiowa. Ainge dombo ungo na penunu aisowa. Amo ungota mama uhuta iriuza. Amina ayotohu ikasuza. Yesu na ena. Ungo do indito iresowa. Eto do asukete iresowa. Abo hotembo hotembo awozo. Eto no irari amo indari pere eto hamota asukari pere manera. Di oga abo kibu. Enena donda ve koveto tureto umbuto harauta mane ikeora. Rate God na enana indari ike indiora. Ainge dombo God na umo amo di dembeto ikasuza. Rate embo amuna hotembari isapamane au amita endata irari izikoso au. Ngo ari wahai awo a inono ae amo ari neite neite amo hotembo hotembo aote. Ibuzi neite neite mihira awo kogue hotembe uzo. Enana pure ae eto bo kembai rate. Donda embo be King Solomon amita bo asukari amo ibuzi emita kiari sago zabotoho ainge manera. Eto God na ibuzi simba euza. Aingo ko ungomo amina mane simba au. No humotari isapara. No humota i masteta be ainge kito amina i penita degi umo eonga uketo ewata veto huruke. Ainge aeheba amo ke agi aehiza. Izi wahai Yesu na ambutanita enge ena. Embo amuna ena na nene erebi enge kau sapura aisuza. Amo nane na embo amita degi mine ikano memega peni wahai kesuza. Eto embo na enge kasuza embo tatunga ta atara peni wahai handuketo ewa ta kihi gosi kasuza. Amo memega God na au kesuza. Gota hotari amo deire. Amo i masted be isapa embo na pureta urenu pazito peni wahai enu di na puuto amita hatuta nga ikie aingokora. Perisi ari embote kepepeni ahapekari embo menite ngaiha ea. Ngodo eto tex umbari embopote ari sasapura embo menite ga waheta erindebe. Yesu na ena embo zawoto awo siwo ikari embo ta degi mane pambora. Te embure embo na pambora. Na embo zawoto ta purai rate ari sapura embo ta ke izirono zo haperekara pubena. Neina etingari ena, gota hotari amo deire e ingore. Yesu na ena, ngo eheto evi zoru awozo, gota mama na hotari umbawa ue osa ere ua. Gota donda ombuto, koro ombuto, donda abo embota ikebu. Hambiza kanya kembuto, mine god na ikasuza, amta irari degita hazawaza awo siza ebuzo. Amo mane peke nembo nambasuza, eto soa na kahumbasuza, rate darho iresuza. Amita be amo, zono tapa amo no hazabaza mihe aitara. Eto Yesu na pamane wahai ai sapura na horenu ku okokombari zua tape 18 amita zo ta ambure umbuto mihaiza abo kina. Eto Yesu na amita degi engena. Pamone ambure na pundurari abo ere size kihena. Izi wahi be ku tambu enu heto to God zakeka ena. Abo eta ke kasari bandeta simbari embo na Yesu na zangu indari izite embo enu kondena abo kito tumo ea. Eta embo menita degi ena. Pura ari izi tapa 6 mihia aita kondasi habe. Zangu indari izite abo manera. Yesu na ingito ena. Ngozo herisote. Ngo zangu indari izite o mbuto pambabo umo mane indoro. Rate Abraham ta ia erevi. Satan na jua tapa 18 amita jo ta pundurari. Abo zangu indari izite mane sizekano. Embo wahe peni amina Yesu ta degi ke enge eto ingina. Ahe pekari embo zabo toho. Ari do ue irari daroho umbano. Yesu na ke engena. Modo eto na zabo toho ke ere. God wahe abo zabo tohora. Eto gota ke pepeni umokiarira. Tiha auzo, embo tau peharozo, pegene auzo, eto kesoko auzo. Azamama otohu ezo. Na ari zabo to pere ue pubena, ange ena. Yesu na ena, ari wahe abo aera, no donda tapa abo umbuto, koro umbuto, donda ambu embota ikihe na ambo aisi hae, eto uhuta hazawaza tapa mihia abo umbaswa. Embo amina ke ebi ingito osaga ena. Yesu na ena, hazawaza embo na God hena horari amangaihara, eto o kamer na poma hota horari haite aera, ange hazawaza embo na God hena horari gaihara. Ena na eto ingia, embo amunu God na oreketo umbau. Yesu na ena, embo hena amo ngaihara, te God ta degi amo inonora. God ta tihizigari izi amo izi doitere. Yesu na ena, eto God na embo meni tihizigari ta hazire abo mane keisura. Embo na erevira, orovira aro mane keisowa, rate ngota zotara. Yesu na ambo tani ta degi ke ena. Izi puha emikote, ngona embo ta meni ta tihizigari izi, abo keisi uzi asowa te mane keisowa. Eto pipiri soheta sarembe to vihito ihaneta euza, ainge ko amita purari izi amo ainge aisuza. Rate kihi amo embo eha mihera, amina embo tameni uze aro memeka osaka keisuza. Izi kihita amo Rome ta tihizigiri karina, ke inka embo meni abo izineite i atahuta teagora. Yesu na amita embo meni na abo uza eto Rome embo ta ingenita ikaro taro pehasuza, abo iziza. Rata amita ambotani na mana mana ea. Izi wahai ke pepeni kiari embo wahai na Yesu eto keisi ue ke ingena. Ahe pekari embo na ari do eto irari daroho umbano. Yesu na ke mine ena gota ke pepeni kazari amina dore. Embo amina engena no bada God abo zono tapana ahi tapana sobera tapana, eto hotembari tapana, osa ewa ainge no name osa ezo. Moke embera, umo ariabu eto irari daroho iresua. Rata ke pepeni ahepekari embo, amina amita hama orekihe, amina ena, nau name kame ma amunure. Yesu na timu hatirari ke ena. Embo wahe amo Jerusalem eto, da Jericho tapahunu, pegen embo na teto, amita donda oreto umbuto, pehaza toto pambua. Eto priest wahe na degi aita pubuto, embo awo kito seniketo pambuna. Eto temple ta honda tari embo wahai, degi aita pubuto, embo awo kito tiumbeto pambuna. Eto embo Samaria embo wahai, Judea ta kitoho amina pubuna. Eto embo tea awo kito zo enu honda tena. Eto pegen embo na tea, amita name be mo amunure. Ke pepeni kere embo na ena, amuna honda te ena arabora. Ari ainge dombo, awo pambute ezo, Yesu na ena. Eto izi amikote, embo meni na meni isaharo, awo Yesu na ingeni hamota tembeto pari aza mbuto puwa. Ambotani na kito haikihe isembea. Rate Yesu na kito zage enu pubuo, ingeni na zigito zabotari ikena. Amina ena, meni isaro bana haikasua, te ewu naudegi hurore, ena na engeko, amina gota tihizigarita hora suza. Na kebe na ungota erena, embo amuna meni sapasira eto hurai aisuza, amo gota tihizigarita mane horasuza. Eto Yesu te ambotani te puvuto Jericho ahupa uo. Timeus tameni Batimeus tihi wahikari amo da sahuta arumbeto koro penunu ize mihina. Eto embo indoko be puvuto pambu ho ingina. Amina tingina. Deram iziki hei. Dodo ere ore. Enana na eo ingina. Yesu Nazaret embo amina puvuto ere pahua. Yesu Nazaret embora ange oingito zazaga ena. Yesu! Yesu na heteto tihi wahikari embo avo mbuto hurura esusa ena. Enu embo avo zage ea. Osa ezo umo zage eria. David ameni na zo ue hondate e. Eto puvuta awenu Yesu na tingina. Na no degita do ana uze roe. Bada na tihi keisi uze ona angena. Yesu na zo enu tihi tahame ena. Yesu na ena tihi kizo no humotari na zaboto umbuha. Batimes na ena na tihi na kogona. Na be kogona go zakeka ona. Ete empotapa na ari abo kito go zakeka ea. Batimes ti zaboto enu go zakeka ue Yesu ambo ena. Yesu na Jerusalem pambasi pahue embo meni ahapwekena. Eto ambotani amo mana mana uo ne uho amo zoru te tapa ambo ea. Pita na amita degi ena. Dago donda tapa toto umo ambo ere ora. Yesu na enge ena. Embo amuna gota embo meni tihizigoza amita bande te aete emamote meni undi te tapa tuasuza. Waha ange dombo awo aimana umbasuza. Eto izi kombuta daroho irari umbasuza. Eto Yesu da Jericho zota horeto pahunu. Tex umbari embo Zacchaeus amina Yesu kesi uze ena. Radet embo awo tuho awembo embo meni na titiha ea. Awo eto Yesu pambosa degi ai kihi pambuto i boro ita vihina. Yesu na puto arembeto Zacchaeus kogo ke ena. Zacchaeus mobeto hae. Na eha no bandeta ebosona. Na bandeta Zacchaeus nena. Zacchaeus sausa veto tunga zabo to ue Yesu mbuto amita bandeta pambuna. Embo meni tapa na kito uze a ea. Embo emo do eto arisapura embo ta bandeta ebesi ere oi. Zacchaeus na engena. Na nau donda tapa abo huna kaheketo donda ambu embo pota hande ikasona. Eto embo ta koro kesoko wana izie uhana amo dembeto fo ange ikasona. Yesu na ena, oroho mote no bande pete, awo sapurata oreketo ere uha. Mo Abraham ta meni bera, na embo ta meni, na God ta embo meni waine ari, awo zomburo eto umbasi puvena. Yesu na ambotane ta degi do puro suza awo enu ingia. Ingabu, ngote na Jerusalem ta pahuma, embo ta meni ta degi puro za perweta na ke ari, awo puvure suza. Amo umbuto enda Rome embo menita ingenita ikaro. Umbuto urumbihe arisapura neite neite ue hamota isuwa asora. Eto torumataro pehasuza. Rate izi tri ira au ehako wasirite erasuza. Eto Yesu puvuto ahupa unu ambotani tapana ihiketo God osa ue zazage ue Yesu zakeka ea. Embo meni na zazage ea. Ungota king. Bada ta zabo ta ere pubuto ere hua. Peka uhuta eto God usasate tapa. Pero siri embo huna amina eno ambo tane ke erera abo toare ange ea. Eto enana ke toasora abo atara tapa ei mihera amina ke gagaha eto aisora Yesu na ena. Eto ena na pubuto Jerusalem horihio Yesu na da abo kogue ihiketa si ena. Eto da amita embo meni na ke ingihio ke arako ena. Peka umbari abo eha kiowa uze ere ona. Rate eha ungota tihita ondi karira. Izi pure suza amikoto no kitohona degi tapata pubuto umo zoekasora. Eto ena na umote no menundi no zota amite taru irasuza. Eto korona koroneita mane tembasuza te tapa zaseto vyasuza. Amita beabo God kito kiarako ueva. To Yesu na Jerusalem temple jota horena. Eto temple ta durumba arahata amo enda nei embo menita zakakabore degira. Rate donda embo na donda ombuto umbari degi ange zigama ea. Ena na zakaka arita di o abo koro na ombua. Eto koro neite neite abo mine zandire ea. Yesu na donda na ombuto koro ere uhua embo po abo kurumbena. Ena da degi enge ena. Gota ke kazari mihia. Gota bande amo pari ari degira. Ange mihia. Rate ungona ehebe pegen embo ta bande ere ua. Eto pris pepenite ke pepeni ke ari embo pote na Yesu na temple zota do ena awingi to hinikambari ea. Ange ena na olto ea. Amo rom ta tizigir kalina temple te ena na te enda te siosa eora hotembea. Awe eto emboko kose tapa horukio priest peni Caiaphas na ke ena. Ungobe kia ere ove, embo wahena embo tapa abo izie amborusuza abo arabora, rate enda tapa sapura kesuza abo manera. Amo priest peni jua amite mihie, Yesu na gota embo meni tapa abo izie amborusuza abo harikena. Judea ta tihizigir karina Yesu dangeto umbuto taisora abo hotembea. Rate embo meni isapamane be Yesu ta ke ingesi onde zebito ingihe mihia awo eto abo umbari inono a ena. Eto Yesu Rome governor ta harikaro umbara embo ikio pambua. Eto Yesu temple ta mihinu embo meni na hande koro ikiho kina. Hazawaza tena hande ikiho pamane doru na amita degi koro peni irai awo eto koro isapa ikihinu kina. Yesu na ena, na ke berna, pamene doru emina hande ikehiza amo peni bera, hazawaza embo na ikehera ange manera. Eto ena na huna zigihe ikehera, te pamene doru emita donda irara te pe te ikehiza. Embo okukose na ea, embo amuna sobera ari ikehei umbuto ari emomo oe. Ebungone, John na sobera ari umbuto embo bapetete uiza, amamo gotarete embo tadegi umbunu. Ange Yesu na ena. Ngo oenga ke do mine aro abo ea. Ngo te ke mine do aro. Soberari gota uhiza aisora amo Yesu na do eto John ke bea uebe. Soberari embo tadegi aisora amo embo men na ngota na kora na taisora. Ena na Yesu take mine ea. Dange pubuhai dago be kiara. Arabora na sobrari amata degi mbuto ere ona abo mana aningo soba angena. Ange eto embo tabata degi ebi enungia. Eto embo wahai amina grebe pureta ureto embo neina simba ara iketo toto enda neita iresi pambuna. Eto grape sari ari izite pure mamona amita pure embo wahai ikenu be sari huna umbasi pubuna. Rate grape simba ari embo pona kito teto kurumbio pambuna. Eto amita pure ari embo nei ikenu pambunu grape simba ari embo menina urumbihe teto kurumbio teho pambuna. Eto nei ikenu pambuna am ari wahai ange ue teo sasaga kuhinu gosikio arahata vena. Awo eto pure mamona engena na enge aisona. Osari meni nau awikano pambau kito otoho aisora. Rate grape pure simbari embona meni awo pubuhunu kito engea. Izi wahe grape pure oreto umbasuza awo eto ungote taro amburoi. Aro grape pure ungotnane oreto umbasora. Eto meni awo huga hokokata bara eo venu teo ambuna. Eto grape mamona pubuto do au. Amina enana tau pepe hekaro. Grape pure ama umbuto embo neita ingenita ikasuza. Rate gota ke inge kazari mihia. Bande geri kare embo na tutubi wahe sapura ke izie toa. Awo umbuto eo bande ta tutubi be ena. Embo amuna amita hamota veto taisuza. Amo pezeto memeni aisuza. Ange tutubi amina amuta hamota veasuza. Amo teto pehe kasuza. Ahepo karembo. Mokebe na pere ahepoekio. Embo takete arite abo mane hotembea. Go ta aribo be abo ahekio. Awe to ingihera. Jire take pepe ni ozuwe. Tex koro sisata ikaro te mane ikaro. Ange tingia. Yesu na ena. Rome ta koro wahe umbuto ebu kione. Yesu na ena na to hotembari sapura abo mahokina. Awe to koro ikio kogo engena. Emita tombute zabote ama amutare. Sisa angea. Yesu na enge ena. Arabora. Sisa takito ama sisa ta ikebu. Eto go takito ama go ta ikebu. Eto ena na ke ingito kore ue ke ambu ea. Eto bread siwo ikae teboko ari amita pondo izi puvunu. Yesu na Simon Peter te John te ikenu ke umbuto pambua. Ungo heriso pambuto zarukari pondo siza ebuzo indore. Degi dange siza ara uzere oe angea. Embo wahe umuhigite abo hamba sova. Embo abo ambo ue pambuto bande dange horasuza aita bande zo ita mihia abo aukito pondo ai siza ebuzo angena. Ambo tani na pambuto Yesu na ke ena ange inonota ea. Pondo izi punu, Yesu na amita ambo tanega tapa areto indesi ue. Yesu na ena, na memega osaga keisona, awe to nau zo tapa na zarukari pondo erevi ungoga indesi uze erona. Eto gota tihizigari izi ere uhua, awa ahe kihira ue indena. Ange eto Yesu na aguhu umbuto gota pekari ikena. Amina engena, uhu erwi umbuto isapa isapa indabu. Eta kibuzo, na esi be ta mu ehako mane indesona, te go ta tihizigari izi puburo ehako indesona. Ange to bread umbuto go ta degi pekari ikena. Eta amita ambutani ta degi ikena. Hamonau erevi ungo embo ikarira. Umbuto indiena hotembu hotembu euzo. Aguhu eita amo sasaga nau no maehata kazarita sasaga abo ungo embo obere kihina. Ratena isoro embo ta ingeni ta kasuza embo amo namoga tapagaga ta arumbehiza. God na maha ari abo eto embo tamene pehasuza te harikare embo abo osaga memega kisuza. Amita ambo tani na mine kia ue ena na wahe amuna harikau abo mine ara izie mana ea. Yesu na enu ingia ngotorbem ta wahe na aisowa. Yesu na ena muembo peni aisuze te kito meni sapa ezo. Etu muembo tihizige si uze te kito embo tapure embo ainge ezo. Embo peni mo dawore, indari embore temo undurare embore. Inde si arumbe zawore temo, rate na ungo undure si puwena. Ungo na na egikai osaga kogone namoga tapa iriowa. Eto nauma mana na siriketo umbari ikihaza, awo eto ungo na namoga arumbe te indesowa. Eto ungo na tihizigari ta arumba aita arumbe to Israel ta ohi 12 abo kasasowa. Mume eha emite ungo tapa na toasowa. Eto ke kazari mihia, nane o simbari embo tano o ira seosa pambasora. Rate ambota wasiri te ereto ungo toto kihi Galili pambasona. Pitana na umamane toasona angena. Simon, Simon, Yesu na ena. Satan na penu nungaiha ue ungo tapa eto kesi ua. Rate Simon, humota mahange irosoa abo pari ehena. Abo eto umo pambuto mihima jo aherekau nona mekame honda te ezo. Simon na ena, bada na umoga tipura aisona, eto pehasona hekara. Yesu na ena, Pita na no degi erena, iho wuza mume ugorota, inena na kia ke tapa tri ainge iziro, kokora kozabane aisuza, aingena. Eto na ungo utu goru te ehisawo te koro te toto pambaba ue eona ama osaka kiobete. Aera ainge ea. Eto ena, rato oroho no koro te ehisawo te umbubuzo, eto no isoro kaiza umbuzo. Amita be amo do puburosuza abo gota keta mahu kazare mihia, embo amo arisapura embo ke aisora. Ena na bada kizo, isorari kaiza heriso mihia erebira ainge ea. Yesu na inonora tovu ainge ena. Ena na priest pepeni na Yesu taro ambroza uze ea. Eto Yesu ta ambotani tapa 12 amita zota Judas Iscariot abo Satan na zota vena. Eto Yesu na ari ainge eora abo eto tiri olives ta ambotani ga pari aisi pambuna. I olive uru amo Getsemani ke eora. Eto aita Yesu na ambotani ga izineite arora uere Judas amo kiauza. Yesu na ena degi ena, ngo eita irorowo na pambuto pari aisona. Ngo pari aisowa kito sapura timbasowa. Judas Iscariot na Yesu isoro embo na umbara harikenu koroteti amina umbua. Eto Yesu na embo menita sasapura abo eto pehasuza, izi pubuha abo hotembena. Eto ena na toto embo na karu koskiro pambuto veuza, heka aingeta pambuto pangoteteri eto pari ena. Mama, aritapa amo umoga inonora. Uze no bekito, aguhervi mane indonote, abo atoasona. Ainge ingihe, uze na manerate, uze no beawa aisona. Anera wahena uhuta eto puvuto sovera rikena. Eto osaga padiri kogue zo tapa iketo pari unu amita ibori na sasaga angeko enda tavena. Eto pari ira enu pambuto amita ambotani osagana enu evio kina. Yesu na ena, ngodo eto evo po ero ove. Ero to pari evu, ngo enge karita veasowa amo kogovete. Ai avo uze uate, hamo avo ivambu ero ua. Ena na kemine ari haite a ena. Inono ehiza, angena. Araborate, embotameni embo sasaporata ingenita kari izi puviza. Erevu na harika embo puvuha. Julius na Israel embo pote embo kokose nene te avo tihizigito puvuna. Eta amina harika amita hazire amo priest pepeni mahu enu ingia. Amina Yesu ndito hawo asuza avo ena. Julius mo embo tameni avo mune hawo arina hariki hete. Ambotani na eto ingia. Bada, dagota kaiza emine isora arote. Simon Peter na pure embo amita onde zeto habekena. Yesu na ke gaiha Peter ta degi ena. Ino ne hiza tobu, no kaiza mbuto ahana ta ike. Yesu na isoro embo ta onde, awo mbuto ike no kambuto arina ko ena. Aingu Yesu na tizigir karita ke ena. Ngo kaiza te kepata te zigito na pege nembo ainge kesi pueve. Na izitapa ungo ga temple jota iagona amo mane umba heve. Rate ungota izi oro hevi kito tetanta soberana tihizigiha. Ketapa amo perobata na mahu kazari awa araha ua. Aingo uo ambotane na ozu Yesu toto pambua. Isoro embo na Yesu anito umbua. Eto pita amo tunga te zahe ue ambota pambuna. Yesu andi tumbuto priest penita bandita pambua. Embo meni Yesu umbua amina urumbihe tea. Ate ingeni na torue tombuta isuwa ea. Pita puvuto ii kio evekihina aita arumbihinu pure kakarawahe amina amita tombu izikato kogue. Embo emo Yesu kamihe kogana angena. Pita na ingito kakara embo amona kiaera angena. Isorembo na ke neite izie Yesu kaiketo urumbia. Ainge eto isaba mihinu embo nei na Simon Peter kito muene naga ewa ainge. Peter na embo na manera angena. Izisaba mihimhe embo nei na kito kebera embo emo Galili embo hazire kogona awo te ena na wahira angena. Embo mokedo area awo na bekiara Pita na ena. Eto Yesu na hapereketo Pita ta tombu izukete kina. Eto Simon Peter degi awo toto pambuto, bada na ketapa doena, awo hotembena. Peter umona kia ke 3-0, di kokora koke asuza. Simon Peter osaka te mete kogue sisivu kuhena. Judas Iscariot na awo taro amburusuza ke awo ingito osaka peni wahai mbuto porotapa teti uhe ikio umbuna awo egerembeto pambuto ikena. Eto ke enge ena embo amo arisapura nei do aerate nane na arisapura eto sio amburuza ehena. Amo dagota osaka manera angize amo pure nora angea. Judas koro temple jota gosiketo pambuto esi mbuto ihibeta timbuto ambuna. Eto embo meni Yesu umbua, amina urumbihe teto tihibo na togeto, ke engea, ke engore, mwamuna toroi. Eto iho wuzenu, enane Yesu umbuto embo okukose horukuya, ai horara ea. Embo okukosete pris pepenite, eto ke pepeni simba ari embo ta council, na waheta horukia. Eto Yesu taro amburusuza, awo ke kasio ira ena. Engore, muhonda tarembo kerisore, ainge tingia. Yesu na engena, na ongota degi aisona, te ongo na kebe mane hotembasuwa. Eto na ongota degi etingosona, te ongo na kebe mane harikasuwa. Rate ehaimite amo embota meni na God sobera peni wahita ingeni eta arumbatirusuza. Enanana, aweto umogota menire angea. Aminena, ke erba amo namora. Enanana ea, embonei na harika mane ingosora. Ngot na tapa ingi here oenka ehi zabora. Eto enana tapa na ereto Kaipas ta bande toto Yesu umbuto pambua. Aingeto enana ereto Yesu umbuto Rome ta gavana Pontius Pilate ta pambua. Eto Pilate na araha ta puvunu enana Yesu zigio hetena. Pilate na ena emboimta sapura deire ewingone. Enana na ea dago emboerevi sapura ehiza. Amina ahepakarina embomeni mbuto tihizigarita ahane ta pahua. Pilate na ena na emboimita ari sapura hamba ere ona. Rate enana na ea emboere minandago tex koromani kara izie na keriso ongota kingra angeuza. Pilate na Yesu ta ena king mojude embomeni ta kingre. Yesu na ena ke amonu abu erea. Embomeni na ea embe na enda Galili ihiketo e itapuviza. Pilate na ingito ehak ena emboemo Galili embore. Eto Yesu awo da awo ke eo ingito Galili ta simbari embo okose Herod da Jerusalem ta umoro pubuto mihina awo eto ikenu Yesu umbuto pambua. Herod na Yesu ta duru mahingari awo eto pubunu tunga zawo to ena. Herod am Yesu na sobera wahe au kesi uze eto simba izi koso ena. Herod na Yesu izi koso gano ka ena te ke mine aera. Ena na pris pepeni te ke pepeni simbari embo pote na ke isara na izie Yesu pehumba ea. Eto Herod te amita isoro embo pote na Yesu isembeto urumbia. Eto enana na kearibo ikio asukena. Ainge eto Yesu Pilate degi ikenu ekerembena. Eta Pilate na priest pepenite embo kokosate zage enu waheta puwo do asuza abo ena. Embo emina embo menizo kazari ke ize na umbuto puweva. Amina arisapra nei do ae abo eto mane ambure suza. Tena isore embo na Yesu esi na ezembaro ikanara hata pamba suza. Embo meni na ea mane Barabas awi ke dago hena puburoi. Eto embo ibumbuto pambu ia tahuta tebu. Eto gavana ta are inge aweto pondo arizite tipura embo wahai abo embo meni na arahata puburo za uze ea. Rate Pilate Yesu to pamba za uze ena. Embo meni tapana Yesu ia tahuta tebu. Yesu ia tahuta tebu angea. Eto Pilate na Yesu esi na ezembe tara ena. Embo meni na zazake izie Barabas tuaro pahuro eto Yesu taro amburo za ea. Judi embo meni na dagota kepepeni na eria abo eto taro pehasuza amita be abo na gota menira angeuza ina na embo erebi ao pambasuza amo umo sisa tatoho manera. Embo na king keize sisa urumbarako ua. Mbuta pambu, ia tahuta tebu, dagota king ne ira sisa wahera. Tutumota ena na do uzo ea, abu buhera. Pilate na au tambu au te ena te gaiha be gaiha ena. Pilate na ena na do uzo ea, abu eto Yesu peha suza abu ena. Eto Pilate na Barabas eno arahata pahunu, Yesu ia tahuta tara ikenu, isoro embo na goru keto mbuto pambua. Isoro embo pona Yesu umbuto pambua. Ena na da siren embo zabo Simon abo hambua. Eto ena na esosa eo Yesu ta ia tahu abo honda te umbuna. Eto embo meni isa mane Yesu ta ambo ta pahuo, paman isa mane na Yesu kogue sisa sie. Yesu nena na ta ena, da Jerusalem ta iariri, namo awe to si mane aisowa, rate ungo eto ungo ta men undi, awe to si euzo. Na ieha awe to erora, rate ungo izaise awe to ungo ta degi arisapura be do ange aro. Eto arisapura embo heriso abo Yesu gataro amburoza mbuto pambua. Eto degi zabo uha vehu ta pubuto Yesu ia tahuta teto arisapura embo nei inge ni beta eto nei inge ni angata tea. Amu iho nain amina ea. Aridota papuna amo mahu gota perobetana izi koso wahai harikena. Yesu naena, mama, hotembeta tozo, ena na ariemo bekia awe torora. Embomeni na pauhue awo urumbea. Mo temple aimbeto izi tri amta zo da gerikasi izia, awe to umoyonga eto kito ia tahototo veto pambu. Kembe, muhonda tarembo keriso abo God na sirikato ikari kito, mo eonga ia tahototo enda tave. Ainge dambo priest pepenite, ke pepeni simba ari embo pote, ainge to Yesu urumbia. Embo nei honda te euza, te amo keriso abo God na sirikato ikari puburari, kito amo eonga enda ta vyasuza. Isorembo na Yesu ta bo asukari, abo kaheketo wahe wahe umbua. Eto ena na bo nei wahe zo ta asukari, amiga umbua. Ena na izera, ngote mane osere kare, ngote ituha gosiketo kiore. Amo gota kema ho kazari mihia, abo beaza ea. Emba amuna bo nao amo kaheketo ituha kosote tuhote goruketo umbasuza, emba amina umbasuza. Ainge inonota isoro embo na ea. Pilate na ke enge nukazia. Judia embo ta king. Ije kaya to amita siro kombuta tea. Isorembo tapa Yesu urumbihe viniga sogaga te indoza ikia. Etena na engea mo Judia ta king bekito moenga honda te e angea. Eto Yesu ta e amo ia tahu engi hita mihina. Angeto Mary Magdalene eto John eto enana nene ga angeto. Arisa praembo Yesu gatea amina kega haena. Umokeriso bekito mote dagoto honda te i ata hototo viare. Rate arisa brembo nei amina ke ange mane aza ena. Mo God zoru aere. Mote na mote ama haziri kiora tehere amburu sere ora. Eto arisa prongote nau abuta tehera te embo imita arisa pro irara. Eto ingena Yesu muking eto kito na hotembezo. Yesu na kemine ena na no dagi ke berena. Mo namote tapa oroho paradise ta horaswa. Eto izi vihi to ukoro ta heti hinu, enda tapa mume arako enu, hu rebeto izi tri ena. Hu rebeto izi tri unu, enda titira oi karu pazire be oyonga hankena. Eto embo men isapamane puwa, amina hazire tapa, awo kito ekerembeto data pambua. Eto osoka kogwe sine na ea. Eto tempo jota oto hudegi pekari bo, awo eonga iita eto oserketo veto huta ena. Eto Yesu na zazage ena. Mama, noinginita nau ahi ere ikihena, ira ehiza. Eto Yesu pehena. Eto isoro kihimbari embo, amina hazire do ena, awo kito zoru ena, amina gozake ka ue ena, kebe, Yesu, embo zawo tohora. Eto da Arimataya embo zawo Joseph ama kansor ta hetari, amina Yesu ta degi do asi ea, ama amina haikena. Embo amo zawo toho awe to go ta tihizigari simba ena. Joseph na Pontius Pilate degi pambuto Yesu ta hamo penu ne ena. Eto hamo i atahuta umbuto ikyo venu jeune mune tena iketo bo zawoto hokoso wahai amina togea. Amo Judea embo menita ari aweto ea. Eto Joseph na hamo umbuto pambuto embo kowari panga eha amita zota ikenu serekena. Eto pamane enda Galilita eto Yesu ambo epuwa. Amina Yesu ta hamo dangeto usezota ikio serekena awo kesi puwa. Hure mume unu zanguindari izi ahampa una awo tenena sauso pambua. Aingeto pamane tapa bandeta zanguindari izi aubiha awe eto pambua. Ena na kepepeni na eri aweto. Joseph na karu pazire amina aharikenu puvuto usepepekenu toto pambuna. Eto sande iho wuzenu pamane na useta hama kuhari donda umbuto pambua. Ena na ke mine ara ea usepe karupeni amona hirikaro ungona horaro. Eto ena na tihike to kogwe tututu eto karu usepe aharukari awo hirike to mihinukia. Rate ena na hore to Yesu ta hamo use zota ira kito mana ea. Ena na tapa heta to dopuna awo mana mana ea. Eto embe heriso amina irerembeto usasate puwa. Embo heriso na ea. Ngodowe to embo wasiri te abo useta zomburu ove. Ame irara. Amo pehari toto erehiza. Amina keare amo hotem bihevete. Embo tameni abo umbuto ia tahuta taro pehasuza eto izi tri ira au wasiri te erasuza ainge ena. Ainge o ebuhuna Yesu na kema haari abo hotembea. Ena na egerembeto ambotani tadokia abo eo ingia. Bara tahama irara. Ana herisona ngodoe to embo wasirite abo useta zomburo ove ainge ea. Ame irara. Amo pehari toto erehiza. Amina ke ena amo hotembi hevete. Embo tameni abo ia tahuta taro pehasuza. Amina ena abo amo wasirite erasuza izi tri ira au ambota. Amo peharita ereto kihi Galili pambuha. Amuna enu ingi haba ainge degi aita abo kisowa. Rate ambotani na ingi to kebea uera. Pita na ereto keisi tutuweto usata pambuna. Pita na togari bo abo peremihinu kito mana mana ena. Eto izami te ambotani herisona Yesu kito zo oso we pambuto ena na neine abo eo ingia. Ke bera, bada wasiri te erehiza. Amina Simon ta degi puwe kiza. Amina do ena, awe o ingio mihio, Yesu oengana ena na ta ugorta puto hetena. Amina ena, peka ungota degi iroi. Eto ke ingena, ngodo eto zoru ove ngota zota eto ingari isapamane mihei. Na ingeni te udute evi kivu, namo beavu kivuzo. Na hamu evu, embo amburaita ahi amo visi irae vehu irae, rate na amo visi te vehu tera. Na ungote mihe kepepeni na awembo kazari, eo ningiova, abo tababe ehiza. Ke mahu kazari tamihia, amo keriso amina memega kogwe, ambuto izi tri amina wasirite erasuza. Eto arisapura toto zo arikari amite, arisapura hotembeto toari amite, amita ke abo keriso tazabota enda tapata pahue hande esora. Ngodonda tapa evi keva, abo to ke hande evuzo. Oro nama mana ikasi ke ena, awe to ayo tohu ikano ungota degi puresuza. Rate eita mihirovo uhuta hondate ari abo puvuroi. Izi foti ira enu, Yesu nena na tihi zigito, heti da beteni engi hita, ai pambua. Amina ena, rate ai otoho ungota zota puburo, ngo sobera peni wahai umbasoba. Eto na awembo, Jerusalem zota, eto Judea zota, eto Samaria ta, eto enda tapata, nauke hande aisoba. Eto amina ambotani zawot hari iki he, ena na toto pambuna. Ena na kogo mihio, mamata sobera na, umbuto uhu ita vivihinu, Johina iketo aharukena. Eto mama gota ingeni beta arumbena. Kihi beta pero beta embopona gota keta kazea. Abo God na keriso ika puto arisapura embo meni oreka au. God ga kazu aisora. Yesu na wasiri do ena, amina harikiha amo Keriso oreka embora. Pero Isaiah na kazarira, kakara hombokia amina meni singa umbasuza. God na Mary embokia amita puvunu hinite ena, eto Yesu awo ingena. Eto God ta ke kazari amina eria, awo Yesu ta ingari, amo God ta hazire ange au, meni emo Keriso God na amita meni ke euza. Eto embo meni na Yesu kogwe, amo God mo deire, ange dombo God ta sovera awo kia. Yesu na embo meni zabo to ari ikihe, eto ena na ta ari sasapora, awo tona. Eto God na tihi zigihiro iresora, awo amina ena. Yesu ta wasiri aimana ikena, eto embo meni tapata boka awo umbuna. Rate God na ehako wasiri ikenu erena, amina harikiha awo God ta sovera, amina pehari amo dembarira. Yesu Keriso na enge ena, nau sovera amina nau wasiri toano veasuza, ange ehako egerembeto umbasona. Pero beta izi mahuta amina Yesu na do ena awo mahu kazarira. Ari tapa ena na ea, amo inono ta puhaza awo eto God amo tongopa ambu eto darohora. Yesu re God na awo enga ende embota arahasi embere ena awora. God na embote pamonete ena ange dombo Yesu na puvuto amita wasiri peni awo ngota nau ikena. Rate ena na God kebea ue amita ke awo poe kihara. Eto me ke arita wasiri emina God ga kahe kihara. God ta ke kazari na eria. Embo meni tapa ari sasapara uera. Eto sasapara ta tutumo amo peharira. Sapura embo meni na God ga naname ari haite manera. Ange pehari daroho umbasora. Rate God na oship embo awo Abraham ta meni ta besi umbuto pehaza ikena. Ange dambo God na Yesu ikenu Adam ta meni ahez ta besi umbuto pehena. God na enge ena, awo te ena namuna humotari kebeari Yesu ta ikasora, amo God ta naname aisora. Eta amuna Yesu ambo aisora, amo kasari daroho awo tiumbasora, eta God ga irari daroho ire isora. Yesu na ena, amuna arisasapura ta zo ta hapereketo azato asuza, amo God na hotembeto to asuza. Yesu na ena, awo amina God ta ayotohu awo ikao amita ambotani ta puro suza. Eto ayotohu na kebe awo aukesora, eto sobera ikao God ta ariwo ambo aisora. Eto arisapura pamone amina amita arisasapura awo azato ue Yesu ta degi puvuna. Eto awo otohu unu Yesu na hotembeto tona. Yesu na amita degi ena. No arisasapura hotembeto toruhona. No humota ari na umo oreke hiza. Peka ta pambuzo. Arisapura pamone na ena ange dombo Yesu humota ue God ta zo ari na oreketo umbasuza. Umo Yesu ambo aisi uze te kito God ta honda tari ke enge ezo. Mama God, umo zabo tohora, inena na tunga umboa, awo eto umo osa ona. Rate na azato erena, no uze be ai ue arisapura eona. Na umo osa ona, inena Yesu ikehe na ebumbo pehena, eto na osa erona, amina pehari toto erihaza, ehako osa ona, amina nasa sapura ta memega boka umbuna. Na no uze awo ambo aisona, ete Yesu na oreka embo eto bada ange umbasona. Na umo osa ona, ami inena nau arisasapura hotembeto toruhe, umo hena purari ta daroho embere hirikiha aweto. Na no ayo tohu awo ikao, namoga mihe no uze au keisi erena. Ange amina sobera ikao, umo osari nauzo tapana ue wasiri no aisona. Eto ange embo meni tapana umo zakeka enda tapata are. Yesu ta zabo ta pari erena. Amen. Yesu na amita ambotane abo ije ena. Na o ship na nau ke ingihe na kogwe ambo era. Yesu ta ambotane na waheta ue amiga ke era iji wahe wahai. Eto amita ke gota ke kazari abo ahe puekari umbora. Ena na amita ariwo ambo ue ke abo hande era. Ete Yesu na gota aita sobere arina ena na simba ue honda te euza. Yesu uhuta viesi ue ngota na kebe ikena. Na ngomane toasuna ange eikasuna. God na enda te uhute ta sobera tapa nau ikehiza. Na ngote oroho eta pambuto izitutumota mahange iresona.